Anda Krasnovişevsk şeerinde ocalıq yapqan Ğafar oca Kerimovnıñ qızınen tanış oldım ve Ğafar oca aqqında men evel de eşitken edim. Ve qızı soñ maña babasınıñ arhivini kösterdi. Anda pek bir vesiqalar, cenkten evelki vesiqalar. Çünki o ta otuzıncı yıllarda endi Yaltada pedtehnikumnı bitirip, Saqta, soñ Körbekte, otuzda köylerde ocalıq etken. Ve şu arhivlerni men mında ketirip, işte, qızınıñ razılığınen kütüphanemizge bermek qararını aldıq. Halqımıznıñ kelecek nesline bilgi bergen ve ana tilimizge, medeniyetimizge, edebiyatımızğa sevgi bağışlağan insanlar, elbette, bu başta bir ocalardır. Bizim edebiyat ve medeniy ocağımız halqımıznıñ ve umumen bütün türkiy aleminiñ ulu atası ve ocası İsmail Gasprinskiyniñ adını taşımaqta. Ondan da ğayrı, Gasprinskiy kütüphanesi aman-aman 30 yıl evelsi meydanğa ketirilgende, onıñ tarihı, yani onıñ fondunıñ şekillenüvi halqımıznıñ belli bir ocası, alimi, filologiya ilimleri namzeti Basır Ğafarovnıñ şahsiy arhivinden başlandı. Oquv başlağanda mektepke kele ocalar, balalar yoq. Rus balaları kelgen, a qırımtatar balaları yoq. Qırımtatarı pek çoq anda tüşti. Soñ bu Ğafar oca bu şeeriñ içinde, balaban şeer o, rayonnıy tsentr, şeeriñ içinde ev-evden yürip, halqımızğa añlattı, Aqaylar, menim anama kelgen edi, Atice abla, oğluñıznı mektepke beriñiz, oqusınlar, o bizni qaytaracaq yoqtır ükümet, dedi. Balalar oqusınlar, toqtamasınlar, dep.